authentic vlogger, my friend. Yes. Long Tura time ko. no see! Magwa ko ni Karon. Oo! Sino ko daw? Ako, ano kita ako sa Hindi number pa. Magwa ko siya. Ano? Ate hambal niya sa aklan. Tingari ka mandi. Sino nagbutig? Sino naghambal sa aklan? Siya. So, Ano ang balyaya? why sila hambal? Why sila labot? Why sila labot? Basta mambal ko lang, happy ko nakita taka kayo hambal sa ako na sa aklan. Ayun na. Hindi na galing ng aklan nga naman. Sister ya, nga nag-attend ba sa opening sa Cinemalaya? Ayun. Hala! Ara, gali. So, one episode Ikaw, dapat devoted for this. The search for you in Iloilo City. Ayun! Grabe ka, oil sa Facebook, pwede ka magprito sa bacon. Doon mga hubog kita. Wala pa na kainom, mga popcorn pa lang ni. Hello everyone! I'm back here at Vista Mall for our Cinemalaya Day 2 experience. Kamusta ang aton experience, ma'am, sa pelikula nga nalantaw ta Subo? Okay man siya na do ka very realistic kid. Basta ka relate ko kaya nga akong sister kag mother midwife. So ang mga situation do ka familiar. Kag siguro ma'am as a mother gidi no. Sa Ako mother. nakita ko gid ang sacrifices sang mga mothers. Kapin pang last gid no nga balantang natabo sa iya a night ago pero daw sa wala, lang. Kay gin ano ya lang gin-ignore ya lang kay gina-think niya ng future sang iya ano. Yes. So despite sa mga nagyan niya no. So amoy man natanan ko mga parents. Yes po. Yes, hello everyone! Upod ko subong si Ma'am Federita. Isa man ka midwife, no? Kaga may bag-ulag gid ako nga learning. Ang aton nga midwifery, may ara na gali nga BSM. BSM. Bachelor in Subong. Sa diin, gani kita, ma'am? Sa IMAP, Integrated Midwifery Association of the Philippines sa May Lapas. Sa May Lapas. Ayun, nag-ulang din ako, buwa, no, sa sinihan, kay nagnantaw ako sang pandanggo sa hukay, kag may bago kita gali, nga news, halin sa Cinemalaya, kag ihambala ni Sir sa atoy. We just received the news nga nagdaog sa Best Actor kag Best Picture. Confirmed na Best Picture. Ayun. So, sa mga gusto maghabol-habol, tomorrow, may screening pa kita, alas 9, alas 2, alas 5, kag alas 7. Ari lang di, si Sir. Sikat. Ari lang di sa inyo, mabantay, buwas, hasta sa Tuesday, no? Everyone, thank you very much for joining me in this episode, and hopefully, Tuesday. see you here at Vista Mall. Bye-bye! Yeah, if you're new to my channel, please do click the subscribe button and share this video. Bye-bye! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button